Biz farklıyız. Farkında mısınız? Alparslan. Sevgili seyirciler, Konya Tarım Fuarı'na Samsun'dan 110 kişilik bir heyet geldi. Kim onlar? Havza'dan, benim memleketimden geldiler. Havza Ziraat Odası Başkanı Coşkun Genç ve arkadaşlarla beraber. Başkanım, seni tanıyalım. Ben Coşkun Genç, Havza Ziraat Odası Başkanıyım. İşte çiftçilerimize gelişen teknolojiye, işte gelişen tarım teknolojisine bir takım bir şeyleri göstererek faydalı olmaya çalışıyor. Sağ olsun arkadaşlarımız da katılımda bayağı heveslilerdi. Böyle bir organizasyon yaptık. İşte organizatörümüz de zaten Safet Ergin, Levent Usta. İşte ekibimizden geldik. Çiftçilerimize bir şeyler katabilirsek, bir şeyler göstertebilirsek bize de bu yetiyor. Tabii teknoloji çok yenileniyor, her yıl yenileniyor. Burada bir nevi görücüye çıkarıyorlar. Konya Tarım Fuarı'da Türkiye'nin bir numarası. Siz ziraat odaları olarak çiftçileri temsil etmekle mükellefsiniz. Bu nedenle böyle bir organizasyon güzel olur. Şimdi işte sizin dediğiniz gibi tohumculukta değişiyor, işte ne bileyim ben ekipmanda değişiyor. Yani çiftçilerimiz de buna hevesli sağ olsunlar. İşte 100-110 kişilik bir ekiple katıldık. Sonra bir de sosyal etkinliği de var. Buradan çıktıktan sonra da işte Nevşehir, Ürgüp, Göreme üzerinden öyle de bir tur yapacağız. Çiftçilerimizin yorgunluğu da çıksın istedik. Bilmiyorum, bu ilk, inşallah sonu da gelecek. İsabetli olmuş. Samet abi, sen müteahhitsin abi. Tarımla ne işin var? Ben hem müteahhitlik yapıyorum hem de tarımla uğraşıyorum. Bize bu imkanı sağlayan Havza Ziraat Odası Başkanı'na ve yönetim kurulu üyelerine hasreten teşekkür ediyorum. Hakikaten ilk defa havzamızda böyle bir olay oluştu. 110 kişilik bir ekiple sürprizlerle dolu bir gezi düzenledi bize Ziraat Odası Başkanımız, sağ olsun. Sizlerden biri ben değilim değil mi? Hayır, siz artık bizim için aşina oldunuz. Evimizin bir köşesindesiniz yani. Bir de hemşerilik vasfından dolayı. Bundan dolayı bir problem yok. Fakat sağ olsun Ziraat Odası Başkanımız bizi Konya Tarım Fuarı diye getirdi. Bununla birlikte hiç beklemediğimiz sürprizler olarak Ürgüp, Göreme, Nevşehir, Avanos gezisini de düzenlemiş oldu. Kendisine teşekkür ediyoruz. Çiftçilerimiz adına hasreten teşekkürlerimizi beyan ediyoruz efendim. Teşekkür ederiz. Sizi tanıyalım. İsmim Necati Şakar. Havza 19 Mayıs Mahallesi muhtarıyım. Ziraat Odası Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri bu geziyi düzenledikleri için hepsine teşekkür eder, saygılar sunarım. Sağ olsunlar. Çok teşekkür ederiz. Sizi tanıyalım. Havza Ortaklar Köyü Mahalle Muhtarıyım. Osman Demirbilek. Ben de çiftçilikle uğraşıyorum, hayvancılıkla uğraşıyorum. İlçe Tarım Ziraat Odası Başkanı'nın bu tertiple düzenine teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben programlarımda dedim ki devlet asgari ücretin altında adam çalıştırıyor. Sosyal güvencesi olmayan adam çalıştırıyor. Kimdi onlar? Muhtarlardı. O kadar çok yayın yaptık ki sağ olsun hükümet artık maaşınızı arttırdı. Muhtarlar hak etti. Yani hak ettiklerinden çok daha az ama en azından asgari ücretin üzerine çıktınız. Evet, sağ olsun, var olsun. Yani o yüzden bana maaştan biraz borcunuz var. Teşekkür ederim. Evet. Muhtarım da onun için. Ha, muhtarlık siz de muhtarsınız değil mi? Emeğe geçenlere teşekkür ederiz. Aynı zamanda ben de Karameşe Mahallesi muhtarıyım. Emeğe geçenlere teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ediyoruz. Tabii başka söz almak isteyen var mı? Çok kalabalık bir heyet ama programımızın da vakti çok sınırlı. Şuradan kameraman arkadaşımız görüntüleyecek. 110 kişinin sadece bir kısmı burada. Fuar alanında dağıldılar. Ama ben buradan Havza Ziraat Odası Başkanı şahsında tüm Havzalılara çok teşekkür ediyorum. Konya'da bizi yalnız bırakmadılar. Bu arada Alparslan Tarım standındayız. Alparslan Tarım hakkında ne düşünüyorsunuz? Alparslan Tarım'ın sizin televizyonlarınızda, reklamlarından da izliyorduk. Onu da burada görmek çok güzel bir olay oldu. Bilakis o kepçelerini, işte mibzerlerini, onları biz televizyondan takip ediyorduk. Zaten burada birebir de takip ettik, gördük, inceledik. Güzel bir firma. Hatta daha özelde görüşebiliriz firmayla. Evet. Ziraat odalarının misyonu ürünü kaliteli ürünse bunları tanıtmakta da görevlisiniz. Ben ziraat odalarını çok eleştiriyorum. Evet. Yerden yere vuruyorum Hepsini yeri değil geldiği ama, zaman. hak edenler. Ama böyle çalışan, işin hakkını veren çiftçiyi temsil edenlerin de başımın üstünde yeri Biz var. hani
teknik konulara önem veriyoruz. Bak şimdi burada biz 3 tane mühendisimizle başladık. Daha bir tane mühendisimiz yoktu. Eleman sayımızı yükselttik. Yani bilgisayar ağımızı yükselttik. Ne bileyim ben barkod sistemini koyduk. O da olarak gururluyuz yani. Evet. O da çalışıyorsa başımızın üstünde yeri var. Denetleyebilirsin. Evet, bu çiftçiye hizmet eden herkes bizim için önemli ama çiftçiyi istismar eden herkesin de karşısındayız. Çalışanla çalışmayanı ayırıyoruz. Ben tekrar çok teşekkür Havza ediyorum size size. teşekkür ediyor. Havza size teşekkür Allah razı ediyor. olsun. Sizden de. Çok teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, Havza'dan geldiler, bizi onur ettiler. Kalabalık bir ekip olarak geldiler. Coşkun Başkan ilk seçildiğinde de ben tesadüf Havza'da program yapmıştım. O zaman da ekranlara çıkarmıştım ve demiştim ki başkan sen bir devrim yaptın. Burada 20 yıllık bir saltanatı devirdin. Seni takip edeceğim demiştim. O zamanlar artık geldi. Yaklaşık 1-2 yıl oldu. Gideceğiz, odayı da göreceğiz. Neler yapmışlar. Çiftçilerle konuşacağız. Ziraat odalarına biz ayrı bir önem veriyoruz. Çalışmalarını istiyoruz. Çiftçiye hizmet etmelerini istiyoruz. Kaygımız bu. Yoksa hiç kimseyle bir husumetimiz yok. Buradan tekrar Samsun'a, Havza'ya selamlar söylüyoruz. Evet. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Alparslan 444 39 42. Farkı fark edin.